Pourquoi de nouveaux paysages? Ne pas faire un nouvel ami? Pourquoi ne se sentir soumis qu'à l'unique amour d'un visage? Comment serait libre en son cœur d'une infidélité si tendre et qu'on aurait de joie à prendre le sourire de toute fleur? Mais la vie railleuse et cruelle nous inflige le lourd désir de rester quand il faut partir, de souffrir en ouvrant ses ailes. Mais si la beauté d'un printemps ne nous sépare d'un automne, et l'amant trouve monotone sa convoitise d'un instant, le premier jardin que l'on laisse est toujours le plus doux jardin. Les roses des nouvelles mains ont beau sangloter de tendresse, et faire assaut de leurs couleurs, rien ne peut fléchir la pensée d'une saison et d'une allée quand l'enfance en a pris l'odeur. L'enfance, c'est le ciel qui s'ouvre lorsqu'on ne croyait plus au ciel. C'est l'abeille qui fait son miel, c'est la ruche dont on se couvre. L'âge, c'est ce qui vient après. La douleur, la route et l'espace. Si des yeux l'enfance s'efface, le cœur en garde les regrets. Rien n'est humain de nos voyages, et la vie nous fait voyager. Plus heureux des naufragés, n'oublie pas son premier rivage.